Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Salasti. Pada kesempatan kali ini saya akan membagikan sedikit informasi mengenai Konidin. Konidin ini tablet obat batuk. Isinya sendiri udah ada guanifacin, dextrometropan, juga chlorpheniramine maleat. Dia untuk batuk tidak berdahak atau batuk kering. Untuk aturan pakainya, dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun diminum 3 kali sehari 1-2 tablet, dan untuk anak-anak 6-12 tahun 3 kali sehari setengah tablet sampai dengan 1 tablet. Sekian informasi dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa datang ke Akhira Medika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.